Kulumka ang prohor debbarma bukuk Dibani by Rwchabmung teitangsa music video ketal phaitongo hwnkhe angmo to khoroksa rwchabnai borokba rwchabai tongmaya sao bujokte khana tokjak ang khorokno tai tao bukuk rwchabnai ketal Dibani khorokno norok khana saimanai norok sapurma hwnkhe bobo tei kusuk kasaimanai Jotono lamsugo tai kulumka tai khani hamjama tai chibaya faro ang tinino first time rwchabna hani phaio tai dapohno belakena hamimaro bano jora kaham ramani bagai tai ano rwchabnani bagai set kaham ramani bagai bono belakena hamimaro hwnkhe Dibani actually ning kami rokhom borongkha an kami ke tagarjola gulsadu para hinjago ang to monse swkang iko ani FB rogo bo post khaijak rwchabnai ketal whatsapp ma rwchabai kho rwchabmung musung tuti ma rwchabya omhai sokana kebro tongmani naitongmani pheba ang tini Dibani no mangkha belai khorong kaham bo o rwchabmungo ani khorango bologirinai hwnkhe norokni subasu mankha khe botebo kusok kanai khaklaio hwnkhe Dibani emne nung tapu tam khlai tong ang naike to job mane part time job khayo ang pore do college government college fourth semester belai kheno hambai hwnkhe nung agirogo emne rwdo rwchab jibon agirogo haida hender mane rwchabmani ngai do ang ipo tamnai ang do program rogo mane Christian nongni program rogo rwchabo kisa haino oh ya acha bita haino kisme mala group song rogo rwchabota group song rogo rwchabota belai hambai hwnkhe khaklaio nini khorang no joto nai tongnai khapungni tapute bukuk chong bono dumsawno hwngnai hwnkhe mo phaitongo music video asle ler galak ani channel no da prohor YouTube channel hwnkhe Rwchabmungni mung hwnkhe title hwnkhe nini naithogo na nini naithogo hwnkhe yauni boi norok naising tongjabaidi tei support khaidi norokbo ani da prohor YouTube channel no tei anobo support khaijabaidi norokni chubachu norokni hamjokmung nango hwnkhe himni hwnkhe tabuk bukuk Dibani ni rwchabmung kisa naina lengna chwng nini rwchabmung khorang basa ya betul nervous utang do Dibani Jatra bagi nervous rogo mereka kokri mobile ko silent ro nari abo khidi first time recording heda bahima tong sagare do imbakha bahima tong belakena khaksango pola first ba tagabidi wan susri nang tini simik singgan khani nai do langsung aku suka tamsam ya hah balik masuk ni khani khotalo khati jai mak bama shere ka khao ma shaja nang bayani ham jama
kalian dengar kak? Untuk dia try kalian do. Dia best ongkoran bagai. Oh. Maka nang wat Thailand no. Besi zortu romoi resabi man resabi tapi kita. Mana sur ni yang heading ya ini kerak romoi resabi. Okay. 호자카니 거들어 갓디자이 마그바마 시리케 카오 무샤자 능바야니 함자마 Oh last ni arah ke tek selog di. Nangbayani hamjama. Kita log itu. Terus ya. 호자카니 거들어 갓디자이 마그바마 시리케 카오 무샤자 능바야니 함자마 아니 바게노 아니 바창보는 티나보는 능노베바 아니 바창보는 티나보는 Nomor dua. Kaisa pitch high kalian lagi na. Tiếng đồng. Aram nó sao này cháu cơ. Shale takhna no jora no ino tang nai shale takhna no ani bagino ani bajabuna thina buna nang no beba Nong tini mesti buru-buru masalah itu bisa ngolong murah tuh nih. Pilihan lain sampai kena. Tangan shale do. tang nai shale takhna no jora no ino tang nai shale takhna no Oke, एक लाइन जब ठंडी दो ये किधर स्लो दो आप ठीक है जी tang nai shale takhna no ani Dibani ke phaidi दो tang nai shale takhna no tak apa itu tang naisha do còn nó kia cảm khai ta khai doนี่ต่อกรรมก็แพงหมดตากนายชาตากนายชากรรมก็แพงทองโด no ani bagino
nang belai kokoi mokoi khai dong tang nai chale ta khna no kayo nang ase kokoi pokoi nang ya suja se tang nai chale ta khna no tang nai chale ta khna no ela tang nai chale ta khna no eh next do একদম কাম করে নদীর সাফায় বিছানা বুড়া দোকানে মিষ্টি বুড়ো কোনো মাথা নাই মিষ্টি বড় কথা